kapaci niji bang ke lapu ino je pini konsil long inut banyak tum dharna doram da je PGR VGR along le lapen ke sarmen phangcho long le apu thang eviction nahi lapen sarme phangcho long le pen PGR pachi jara lake alang tum kupi dong ma thane lake kapati blo sarmen phangcho along le bangke lake yema bang ha oh sarthe phangcho long le bangke hola bangke yem chechak lo jen dake lake nifai troxiang ni eviction bopu sitame law and order ari deng el tum karmino ton mas consular deng abi si police requisition and law police bangke nang pipedalo je election appeal claim mo eviction no order ting pen claim pon po sita nona bangke election na nangli bom lo po lagi election hot ke nitung bangke lason eviction pin bangke itum requisition nang pidunde po masi ada bangke nang pidunde dar la benitum karmino ton mas consul pen ke tok elo lada police force afan SP fan lu pielo jadi tum fan dat sarthi pang cholong le eviction je fan itum fan requisition of kinai laben PGR long le puthake nilivaida klasapsi all political party laben song ke doan hola song ke doan organization ke doan laben ke intellectual ke doan atum fan nili hadak isia mai phalo karbengo autonomous council pen je phasi PGR alam penan budi sore cho pechoilo lapen ganotin name budi sore amethang jongjung kuwa ke thekano mokha ke thekere tuman dame alang tum song ke doan dame budi sore cho pechoilo la soteng pensi ke raya bangela puhino je dagnili mata theng thiblo je PGR bangke lake supreme court order la si supreme court order teng pen PGR ke lake eviction back sita PGR eviction pusita lata bangke langkaijan judu koloni khan bosti ka eviction ason kali langkaijan judu koloni khan bosti ka eviction ke hoda bangke aphai kompik adon kombo dono masi falada ke itum police tame requisition apilo ba suri thom pon sita itum bangke jokchit unchit lo success chit lo jeta judu koloni long bangke bang suri ke thom CRPF lapen battalion lapen ke Assam police lapen ke forest department pangrum pepen niltum oda eviction ke dam hotke secretary mukur gathar phanta harlong pen warak lapen ke oda usi phan khotkotia usi phan ke afu warbang lata ke roilo nangtum social media long dala su theklung lo lasi ladake aphai bang oda ke haro ke thom da play adon da pharo thom da play sita non daga bangke adon lapen ke aphai ke suri kep sose lasi suri kep ang van ki plung nei bangke nilyang sita pulo lake kachelle makam kali rongru ke ju elamali lake it is not matter of jokes kusini alni sipu lake je ilitum Assam government afan ilitum pe apran ke chinki nangla ethe law and order ilitum ari deng abi Assam government ari deng sidu hala tum force nang pidu nangla nang pipen kroilo posila te eviction unti laben ke bang suri thom pli police CRPF leke unji gali lada bang ke penana force nang komni lasi lake apor nang ji lasi hola sota penan kese pen chenglong la penang tong ki matana to video lang le theklong ji pin dharna do bang ta hola tana ningjelo cheklo jonjoni uni de tahai sita eviction nang ko eviction nang ko eviction mek pok ke a process la sembong lo apani liada khan lo PGR ke lake ka declare ke British ho 1933 ani kan si declare lapen ke gazette notification ke 1946 hola da ke nilgin hanga thekela lapen ke Ladakh Assam grazing land mane PGR ek paso 1954 teng bensi endun po bola so bangke ka chekroi ke lake 1954 along si la so gazette notification klang lo la so hoda bangke Assam grazing regulation ek ateng bensi endun po bola so hoda bangke lake CM ke lake hola se khorsing
terang lo fasa CM lo lapen ke chairman Karbilang Autonomous Council DC da DC ala ke CS bus la tumsi ala so session long cheperai lo la so cheperai teng penala ja Assam la so Jingland ayah kateng dan sian po la sinilian sita pulang ala so mai hota je la ke apornaing la pen ke itum Karbilang Autonomous Council pen ke order pen apipo la so ni lelam cha teng men order apiklang elo la pen ke la so order teng pen ke la dak SOP bonai nangi SOP mane guideline bonai nangi la so guideline ka bonai ke la ke apor nangi la ke ang sini ini ke chokche pen ang sita ni clear than lo de Karbilang Autonomous Council long ke la dak ke thanga documents abe nonon tabe lasi laso British award ki bikang alen sa documents an ke la ke isi ke North ke la dak ke Shillong lo isi bang ke la ke Dehradun long sido lasi Shillong long tan nitung lahaya documents ka par iji phan nitum toyalol dake alnisin nitum lahai ka survey arong te bang ke la lake nitum la dake Google Map palong sekian lada bang ke hala dak original document bang ke nonanda Karbilang Autonomous Council long abe non pugali lake aprang 1951 pen ba 1951 aprang council abe pin independent long le aprang document nonanta daka ga abe delo lasi la sohormu puter inang lang la pen ke bi era phi la da ke tum la sab PGR documents do thaya phi la pen ke Supreme Court order lo la soteng pen tum ma PGR mang ke la ke tharli back po la khangone lo la ke tharli po sir ka tharli ji puta men la ke iningi pung iningi thia ka malimatil nilibaita clarsa pen da pachin Karbiang ora tuman la ke aronre pen ke do PGR long le ke tharli sida ni tum SOP bunai ji buliram terang ki poson si lada ke sia sel tianang po aponang ko ji la sila so sel bang ta Karbilang Autonomous Council pen tiarelo order pielo lata la pen ke Shillong la haya documents ka pangrum dam je phanta ka pen na Karbilang Autonomous Council pen hukum pielo la pen ke kana nama ka survey dami ka fulni circle la pen dokam circle ra pielo sida la hai piera pista del tuma bangke ili tuma reading along je ili tum la soal lena documents bangke PGR documents bangke ili tum long nangla lasi lason inun baini dharna dopo lada ka bangke je Karbiang long monsam kape do thuye phan ta monsan ko mane suluk sudaka monsan kapa ye phan suluk sula kape do thuye phan si inun baini asong tum claim ni thang asong amen pupe inun baini tum ke thekeri ka jekrong tum mithang jongjunga le ke long ye phan lasi laso bangai claim nangi il tum nama thalo ye autonomous state movement 1986 pen il tum claim lo ye tum claim pik lo hempregamen pen il tum claim lo kithi gi jang tum da dolo bang bharot hom da se abake am struggle kurilo mane ke je nitum ke hele ke out kachi song men se autonomous state bangji political power come from barrel of the gun autonomous state banji plon de hele out nangji lasi UPDS can be ke KPF tanang klang lo Helia song ordo la ben ke ko UPDS nang klang lo song trohatum helikiot militan sundana klang lo sita penan la sopil the pen kachikak nang na dulu charchi malong adai be pin pen bang plikerai si la sopil the pen chi onang lo la ke alang tum ke punang ke pipolma ok chun prantum jongjung ka chobhonga jo ni pen si ilitum la sopil the pen kim tamang hola sona tum theklang lo autonomous era movement na Shillong tame je that indefinite bond dopik lo 100 hours 200 hours bond call kurilo 15 days bond dolo 7 days bond call kurilo 10 days bond call kurilo la pen de along pen that bus me ke kai pen chenglok dolong me kai pen chenglok office me kai ladak jakas hota movement hota me that 56 crore Karbiang long property kaino Karbiang long property ke damna Karbiang long estate lo lage Karbiang long estate school ahe me kai pen chenglok community hall me kai pen chenglok la pen dolong me kai pen chenglok office me kai pen chenglok bus me ke kai pen chenglok Karbiang long a property bang ke loss lasi lahaya history ta ilitum theklong lo ki thike janga dopik lo rahor sinara son ta me hemprek men kan sila sopil theben ke damnang lo sida pinyani ta hemprek nanta long lela ta hemprek ke hang na nil kai da pulo ing tom nang ne hemprek long letik tum sang nang ne hemprek ta hang bom nang ji la pen development akaya akama sai hang deng dai tum claim bom nang ji PGR ta ton te pulo ken ing ton te claim vek ji
Sera lason je inut bahini tum mitang jongjungan le kelong je fansi konsilar dharna na eklem yang ni sita clearly cipu. Jeda Karbila autonomous council pen PGR ke state government ang support unde pulongte. Law and order itu manang support unde pulongte di tumke ke claim muni lagi. Ani sita nili chere non alam gali lagi. Ani sita nili meeting long na nije. Lasi PGR ke claim na ye aronden pen ke doda claim. Nili tum ani sita nili waida class pen pachini loke. Khan Busti judo koloni la pen ke hola Lahore yana long nange do tu narone hoda ke phai komo ajum komo adon komo pose itumge je song tu manang e pin pen chingwai chingsai se pin pen budi suri je pitoi je pin pen Karbila autonomous council mate tin Karbila pen claim dia sira daga bangke tu mangke kachingwai nang hang nang kokke adon da dopik aphai dopik la pen ke abang futa dopik lasi lake men le kathangli unje hom gali itu ladak cingwai cesar ke claim si step by step si claim lagi. Lasi nilikar biang long rat tuman ke cuning ria bagi social media non penana tum tok topic pik nililango social media lasi social media lahai ke tok thap lahai IT ka teng pen misuse tuman ke nili case pipo kapenya bi ban sikang nang iban nili boriji. Ethela ke aron re pen lason misuse kori belong te lake social media long tamena tum ki pitap ki pipru. Je ladak alang tum inut bahini la social media long ke ther lai dan tum thek long Facebook la Instagram long lai ke ther social media long ta lai thek long la sila IT ka teng pen la so teng a role ha teng pen ges ke pia phansi nil ta siklo etini li claim clip upeke claim ji akola ke sarthi phangcho long le pen PGR long le par la da ke pangui nang dilo sarthi phangcho long le da claim po sita ni tum requisition kilo police tum na bipida lasi election api nang pipo busi non ke nang pipe state government kali central government kali along a peg state anda me non bangke election horke la bangke ka eviction asa yang dengke claim claim busi alang tumpang dak bonoke lasi nilinang tu media hoi pen ka chuning ria bangke lason iltum ke kom hak ki jum hak akar bi atum yong si ilitum long si kai keta ka chiputot kai keta ilitum mong yong si kai keta lahai mane ili tumang bong si kaci jong fru kaci sorsa tap long de lake ili tumang ke paprang nonde niligi puji bangke hola jang non inut bahini tum chon fru chona akapre ke pupe non ke Karbila lo intellectual tuman ke ninje je song ke doan sa chinge la pen la so PGR la so ke claim back asa yang denge claim ke ladak professor harna ke do la pen procession ke do la pen memorandum ki pida da kirunia long procession gitu laben dipu long dharna gitu nilifan memorandum nang pi dongka sarkuru filong memorandum pi laben areng ke sobek hola tum bangke ni tum cingki je than pensi kaita ko nilinon ni phai krisi alang tuman official nil tum hang alang tuman official hang agency laben ke KNC lapen KSA Jamson timung tuma group nili official baji krisi nili cembaralo lahai koson sika picunjima la PGR pen cenglo la pen ke autonomous era abumben pen cenglo koson si hemprek pen cenglo ka picunjima lahai apu thakta lagtum memorandum nang pia teng pen itu koson si kacing bai cing saima Karbila autonomous council long nili official leta lang duman pajir pen lo cingki je than men si jara kamna chunjima nar juje pin ben councilor atheng no dharna ke to pini ali duima pini mun living example Manipur long jedak Manipuri pen la pen kukie tum maite pen kukie tum cho bong pini andang samselang ningkan si parelo 1,000 crores ne da ke loss muni da phai ke thi suri sita sose nanang samunela latong inul ini tum kirima lason abang kini li claim Karbila long monsan do nangji monsan do lo pronte kacing thura sayang deng tupo kecok ke il tu platform do chupe keng na hala so chupe keng na pini pulang te alang tum ni tum ban clear visor ban arjuno akola sarthi bangcho asupo la pen ke sarthi bangcho hemsor bodi na jige amun pi ala biren bangcho pen maluti ti sopi hala tum men ke iya me kiwo komane political jongjungan lek NGF tumangke dak dharna nang doi council lo bijar along le putha
lasi nili doti ke bangke lason konsilolong jingwai pin pen lam sam pen jingwai pin alang tum ke ther ke ha pen lason si ke claim asayang deng claim mom lo pulong de la bangke nili ke laso sayang deng bangke pe claim long le jingwai nang jing sai nang jingki je than nang laso sayang deng ke chogi aku ke jingki je than ben si chogi autonomous state nili pulumati itu minuet MP 700 plus MP do Lok Sabha Rajya Sabha Bala Lok Sabha Rajya Sabha pangrum pet 700 plus MP do la so autonomous state bill ponji te cabinet decision enangji cabinet decision endorsement president of India bang ke SN pinanglang la si speaker bang ke business of lease long thapon po business of lease long thapon po Lok Sabha long debate po debate te rakhie bang ke Lok Sabha long ke autonomous state bill bang pass po the dake ruling government tum si cabinet teng pen governor president of India SN ki pet teng pen si bill ke pon loke pass back po Lok Sabha pass date pe na pida ko Rajya Sabha pass nanglang Rajya Sabha pass date pe na pisi Lok Sabha Rajya Sabha pass date bang si ile tumda article 244 ke log India na constitution long edo do sita lata bang ke lake political decision lake nili mithange lake nili ke Supreme Court long case pi pulo autonomous state putha Supreme Court long case pi dan nang je constitution long doko puka apole people to autonomous state long le dake amasi hodak top 5 Supreme Court lawyer fansi cingki si karbi bohona a manager afansi chesong kathar fansi appointment pian lo peon si betai ini ka cingki ta ala daka fees 2,50,000 ata draft pen ski pinang pc 5 lakhs pen cingki lo phi bangke lake political decision ethe da constitution lo ke tok do may be pu la bangke must be pugali lasi must be pugali lake maybe puchana maybe pulong da lake political decision is the final decision lasi inun banya tum political alle ke ong je phak ani seta ning je paragraph 2 pen sub paragraph 7 paragraph 2 pen sub paragraph 7 paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam je council song claim council sor ke lata ke laso separate electoral rules ka tiar je nilian se waida class pen pachini logen Council ni tum la so PIL case PIL teng pen ni tum a committee seng lo a committee chairman ke Mor Singh team a committee member secretary ke Alvin Teron lo da ke Dr. Joyintu Rong pi pen cheng lo Dr. Mansingh Rong pi pen cheng lo Dr. Dharam Singh Teron pen cheng lo Dr. Robinson Teron University Difu campus a professor no ni kalilo la pen ke hala Bernard Rong phar pen cheng lo Nubin Terang pen cheng lo ex principal Sarthi rong hi pen chenglok hi arong chewoya lo hijinat rong pi alang kumsia committee seng si ne latum chingwai lo jalo guteng to defan take do book nang submit lo la soteng ben isi resolution en lo isi date pen ke ko nili session long pass lo session long cheparai date pen apike governor long pathai det governor bang article 164 ateng pen je council of minister addition si ne ke claim ji ede nitum ke governor ke lake autonomous council ya guardian chonat governor phan hukum ki piu na bangke lake state government lasi hoda hil siria lo alu pili damlo hola so minister bang sumrong hang ke hailo along tabe file nang li lo pusi than lo nili sumrong hang ke hai pada chuning ri lang lo so la so pon nang approve de noti nil tum ke dam lo so Omar Singh ti sona na candidate lo la pen ke ko em lo la pen ke ko Lum Singh Teron Richard Tokbi, Kachirong Pipi Baido, Nitum Damlo, Jenang approved no. Approved as per EC decision and issue accordingly bullet nang tok deno. Governor Banpu, Bang claim deke. Ame thanga chi admit no. Rotom terang la pen ke hola lead song num da dol ke sumno hang lo chingwai ke. Ni hola LR phan commissioner phan pothai da. Law department phan pothai da review ken. Tin tum mane koi pilo lage. Itum ge PIL case pieteng tum claim lo lage. Lasi lason council sor claim kledet tuliram longhang claim kledet laso karbiang longrat phan pamang hunang nelo 1986 a movement asono ke nilikai da puelo repeat nang nelo karbi yang mong sikachi chok ke thek ke hang ke karbiang long phan si hempre ke hang karbia khai phan si ke hang kaliuma daniel karbia phan si ke hang pi karbiang longrat phan si ke hang engke karbian sikachi chok ke thek karbian sikachi boycott karbian si hemrit ke free
Karbi jan je ka choka chata apran ke tam nang dolo la sopil the nindum karbi lo ka charle song nindum kam klem rapet omor sing diso kya ke lai karbi lo charle song inglong for president lo bubon sondro rong hangala ke general secretary lo kon rong pi dhiren rong pi surya jam nan central committee tum akering kereng amasi hala sorke apran ender lo karbi jan jano lata lasi 1986 ka son I am pre ke hang ke tum repeat nang nelo punili kaida pugar lo Hemprek ta itu hang nang development akam na claim nang. Hemprek hang pula ciputora pul hemprek pen ke laso hemprek hang pen ke political ali enang ni leyok ta. Ni nang tu media hoi pen sekan ye lo autonomous state amu ke long jia phan pen ke na tum ke joga political party tame lake laso bang ke laso ali bang ju enang nelo. Hemprek amen pen ke ni pan bud nang jog no punang nelo. Sida ni lipu era son si hemprek ta itu hang bom nang development akam da claim bom nang. Laben tim gar benglong ta hemprek ke hang nun bom ji. Sida hemprek ke hang pen ni tu mangke insam jin men sang ji. Insam jin men sang ji kacho bhong che orung pen li hele kaman pen kali kaching ki ke chethan ka convince pen si hemprek ta pelong ji. Oko hemprek ke long le tik ni tum tim gar benglong ke sang si. Kap Cingwai cing sai pensi kacing ki catan pensi hempek tapi long nangi. La pen jara sayang dengan tami la pijar biar tapi cingki catan pensi pacun nangi. Kacu bong kacu uri pen kali. La sinang tu media hoi pen nilina cuning ri long la son asayang dengke kar biang long arat ke doan ba cuning ri lo la son asayang deng mangai klaim ke janang il tu monsan si to nangi monsan do lo plong te akapre kacing thura sayang deng ta il tu klaim ponong po lancon. Start here control along like 7 months and this election focus ni yang 7 months kali 7 lasi muhata ni declaration sar se pangcholong leke ni fight troxy atumi bini kinar keblo mate atumi si election populo lasi nang taka buji je bang muhane ne buelo na interest ko pini ma tharong mo lakuna chili je 7 ani election populo nitum police requisition nangji ada kat halai dampan police requisition SP pan itung council pan pielo ta pieta police tum nang pinun dedat lake election dokok election office ni tum nang piji pusi puloke lasi election datin tum tharlei bek